Kırıldı. İlginç olayın adresi İstanbul. Hiç duramadım. Gittim hastaneye. Ağrı kesici serum aldılar. Ağrılarımı dindirip gönderdiler. Öksürmekten kaburga kemikleri kırıldı. Defalarca ameliyat olmasına rağmen bir türlü sağlığına kavuşamadı. İnanması güç ama her kelimesi gerçek. Selim Karaoğlu'nu Mart ayında tutan öksürük tam 6 kaburga kemiğinin kırılmasına neden oldu. Tomografiye girdim çıktım. Tabii bu arada tomografiden çıktıktan sonra 5 tane kırık olmuş bende. İki çocuk babası Selim Karaoğlu rahatsızlanınca Covid-19'a yakalandığını düşündü önce. Hastaneye başvurdu. Peş peşe yapılan testleri negatif çıktı. Mart ayında öksürmeye başladım. O öksürmeyinde hastaneye gittim. Yani bir teşhis konamadı. Sonra Covid testi yapıldı. Covid testimde negatif çıktı. Ancak öksürük krizi zamanla şiddetini arttırdı. Hastalığına bir türlü teşhis konulamadı. Beni ameliyat eden doktora yani elinden geleni yapıp beni iyileştirmek için uğraştı. Kendisine de çok teşekkür ederim. Halen takiplerimi yapıyor ama yani iyileşemiyorum ben. Karaoğlu bir gün e-nabızdaki röntgenini incelediğinde kaburga kemiklerinde bir farklılık sezdi. Durumdan yakını olan bir doktora bahsedince ise hayatının şokunu yaşadı. Röntgenime ben bakarken kaburgada bir anormallik gördüm. Ben onu ekran resmi olaraktan çıkardım. Tanıdığım bir doktor vardı. Ona attım. Daha önce çekilen tomografide bir kaburga kemiğinde kırık görünüyordu. Yapılan incelemede geçen süre içerisinde kırılan kaburga sayısının 6'ya yükseldiği tespit edildi. Düşmüş müsün dedi. Düştün mü dedi. Yok dedim. Dedi kaburgayı kırmışsın dedi. Sonra bir gün sonra yine öksürürken yine küt. Tomografiye girdim çıktım. Tabii bu arada tomografiden çıktıktan sonra 5 tane kırık olmuş bende. Ben bir tane görmüştüm yani röntgende. Şoka uğrayan adam kısa süre içerisinde ameliyata alındı. Birkaç hafta içerisinde peş peşe tam 4 operasyon geçirdi. Göğüs cerrahı bana bir ameliyat etti. Takılan platinler tutmadı. Bir ameliyat daha. Yine tutmadı. Bir ameliyat daha. Tedavi sonucunda öksürük şikayeti ortadan kalktı. Fakat bu sefer Karaoğlu için yeni bir kabus başladı. Çünkü platin takılan kaburgaları bir türlü kaynamadı. Yani 24 saatten 5-6 saat uykum var ağrıdan dolayı. Yani kolumu oynatmakta sıkıntım var. Kolumu oynattıkça kaburgalar hareket ettiği için katır kutur ağrı çoğalıyor. Yani böyle yarım bir insan halindeyim ben şu an. Karaoğlu sağlığıyla beraber bütün gelirini de kaybetti. Eşinin engelli maaşıyla geçinmeye ve çocuklarını okutmaya başladı. Selim Karaoğlu kendisine uzatılacak bir yardım eli bekliyor. Engelli eşi ve 2 çocuğu ise babalarının sağlığına kavuşup eski günlerine dönmesini istiyor. Ağrılardan sebep ben gece 12-1 ben sürekli masaj yapıyorum ağrılar dinsin diye. Yetkililerden yardım istiyorum yani. Babamın iyileşmesini istiyorum.